Tak lei kan lawm a, lawmthu kan hril bawk che. Vawituka nuhai Lalpa, nu tia ko ding lo nei naw. Nupa kawp chawi ni ta si hai ta ding le bik takin kan hung ṭawngṭai a. Lunginsiet takin Lalpa nangma inthawka, Lila malsawmna nang le tehai pia. I vai malsawmna vura Lalpa, taksa hriselna le hratna, rilru thienghlim le fel taka, lunghlim taka hmang thei dinga malsawm ding changa chu kan hmu che a. Nu naupang lai met nei, enkawl lai met, nu iengzawng ni kan nei bawk a. Chuong nuhai khawm chu Lalpa, an nau le te le i sung an enkawlna, nangin hratna le, remhrietna le, vurna, hriselna i thuom a. Awle, Ralvengtu YouTube channel thlirtu popo, in rengin chibai ka buk cheu a. Vawisun chu hmun tina kohranhaiin Nuhai Ni, Mother's Day hlim um tak program ei hmang tawl a. A lima ka hung hmang hi kei kan lawi lutna kohranhaiin program kan hmangna a ni a. A lim chau hi hmang ei ta. A ri chu sukri dal ei ta. Nuhai Ni, nuhai hlutzie thu tlawmte ka hung ziek a, chu chu hei tiem suok ka nuom a. Nuhai hlutna ei thei ang tawpa hei inzawt ei nuom a nih. Thu dang rak hril ta loin Nuhai Ni thusam ei ziek thlak chu hei tiem suok mawl mawl nghal ei ta. Hnuoi le vanhai siem an ni hma khan Lalpa Pathien chun khawvela ka hung pieng ve ding thu hi a lo rel fel ta a. Khawvel var ka hung hmu ve theina dinga phing sunga mi vawntu dingin chun nu nunnem nang ngei hi Lalpan a ruot lawk che a nih. Mi chawi lientu dinga Lalpan nang a ruot che hi ka va lawm de. Hnuoi hringnun lam suk lam tunga Krista Isu hnung ka zuina kan tlawnpui ding chun nu nunnem le zaidam Lalpan a mi pek leiin ka thlarauin Lalpa chu a chawimawi a, a kuoma lawmthu ka hril a nih. Ka dam sung poin Lalpa rawng chu bawl ka ta. Krista chanchin ṭha hrildarna sin chu thawin, harsatna le rinumna kara khawm Pathien nau Isu Krista thisen thilthawtheina chu sungin mani cross putin ke pen ka tih. Ka nu chun Lalpa kuoma thlaraua ṭawngṭainain thil a thaw theizie a hriet a. Ka nu chu chatlak loa mi ṭawngṭai pektu a ni si a. Ka nu kuoma chun ka muolpho ngai naw a. Hmangaina ze dik kan hmel hrietpui ṭanna khawm ka nu hmangainaa inthawk hin a nih. Naute sen ka ni laia inthawka mi chawi lientu le khawvel hringnun lampui hraw dan kan chuk ṭanna chu ka nu hi a ni a. Thiem inchukna ruon ka lutna hmasa tak khawm ka nu ang sung hi a nih. Khawvela ka hung inṭhang lienna dinga nene tuia mi chawmtu, hmangaia mi enkawltu chun nu, ka ta ding hin i va hlu ngei de. Ka nu chun taimak insuo rawpa Lalrama ke pen dingin a min chuktir hlak a. A pawnlang chauha kohrana rawngbawlna hi ringtu nun puitling a tling zo naw ti a mi hril hriet hlak a nih. Ka nu chun Krista Isu le thlaraua inzawmna nghet ka nei theina dingin ṭawngṭainaa mi sanin vanram lampui chu a mi kawk hmu hlak a nih. Ka nu chun ṭawng ṭha naw le ṭawngbau mawi naw a sak suok ngai naw a. Lalpan mihai natna ding ni loa, mihai damna ding hril lem hlak dinga a min chuktir angin, ka nu ṭawngbau suok chu hmangaina le zainemna chia saw a nih. Ka nu chun khawvel thil le taksa rama intlansieknahai nekin thlaraua inṭhang lienna le vana ro inkhawlkhawmna thil a ngai poimaw lem hlak a. Mita hmu thei thilhaia ringna innghat loa, mita hmu thei lo Pathien chu inza a, a thupekhai zawm dingin a min chuktir hlak. Kristien nun hi unau inhmangaina a ṭhang naw chun iengma lo le nun khel hlipel a ni zie ka nu chun a mi hril hriet hlak a. Mani unau khu le tui chanpui le kohran mihai hmangaia an tlin nawnahai puong suoka sawisel ngai lo ding le kohran le khawtlanga inṭhena le indaidannahai intlungtirtu ni ngai lo dingin a min fui hlak a nih. Chun nu ditum takhai, nu hmangaina hlutzie kan hrietna le chu hmangaina par kan tlan ve theina chu nangni ngei hi in nih. Pathien hring iengkim thaw thei chun ka nu ṭang nema inbeia, nene tui ringa inṭhang lien dingin a mi dung a. Khawvel var ka hmu ve nia inthawka hmangaina mitmeng ka hmu hmasa tak chu ka nu mit ngei hi a nih. Hmangainaa sip Pathien chun ka nu mitmeng ngei hi hmangaina mitmeng a ni zie a min hriettir a nih. A sie le a ṭha hre hran lo naute ka ni laia inthawkin ka nu chun nun dan mawi le ṭhahai a min chuktir hlak a. Pathien hmangaina inril zie le Krista Isu thisena intlan ka ni ziehai ka na hrieta hril ri hmasa taktu khawm ka nu hi a nih. Pathien nau Krista Isu chu mi rethei le mi hnuoihnunghai hmangaitu a ni angin, chuong ang bawka thaw ve hlak dingin ka nu chun a min chuktir hlak a nih. Mi rimsi le pasihai thlathlam ngai loa sawmdawl rawp hlak dingin ka nu chun a min fui hlak a. Mani neka hnuoihnung lemhai hmusita sirdetu ka ni ding hi ka nu chun an lau thei hle a nih. Vantirko helhmang Lucifer lungrila chapona hung inir suok kha ringtu nuna hin hmu ding a um rawp hlak leiin, chapona chu tlansana mani inngaitlawmna nun mawi chu chel tlat dingin ka nu chun a min fui hlak a nih. Hmangaina ze dik nei si loa khawtlang le kohrana rawng ka bawl pal ka nu chun an lau hle a. Hmangaina nei nawtu chun hmangaina Pathien rawng a bawl naw ding zie chu ngaituo nawn rawp hlak dingin ka nu chun a mi thlût hlak a nih. Ama tirko Paulain Timothe kuoma a lekhathawn pahnina bung 1 chang 5-a a hril angin, ringna tak tak nangmaa um chu ka hriet zing si a. Chu ringna chu a tirin i pi Loisi kuoma a um a, i nu Euniki hringnuna khawm a um bawk a, nangmaa khawm a um ti indik takin ka hriet ti ziek ei hmu ang khan, Timothe chun thutak inchuktirna ṭha chu a nu Euniki le a pi Loisia inthawka a dawng a ni zie hi lai thu ei tiem hin ei hriet thei a nih. Sandamna chanchin ṭha le Pathien thupek zawm a ṭul zie min hriettira min chuktirtu poimaw tak chu ka nu hi a ni a. Ka nu chun Krista Isu thisen thilthawtheinaa innghat pumhlum a ṭul zie a min hriettir hlak. Thuruk ieng anga inril khawm ka nu kuoma chun hril ngam naw ka nei naw a. Harsatna le buoina ieng ang khawm tuok lang ka nu chun a min phatsan naw ding a nih ti ka hriet a. Lalpa Pathienin lunginsietna kuta a mi chel tlat hlak ang hin, Diebol lawmzawng thawa lampui indik naw ka hraw pal chang a tlung a ni khawmin, hmangaina ṭawngbauin a mi zil lem hlak a nih. Ka nu ṭawngbau chu zainemna ri a ni a. Khawvela hin pieng nawn nawkin, khawvela nu po po laia ka dit tak thlang ding ni lang khawm, ka nu ngei hi a nih ka thlang ding chu. Chu nu ditum takhai, kum tam tak mi dampui ding le ringtu nun puitling min chuktir zawm pei dingin in nauhai hin kan ngen cheu a nih. In mi hmangaina hi ieng huna khawm rul zo ngai nawng kan tih.